ragsakan. Ay insalidumbay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Ti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Okay na yung banggag sa papapagayam kagayam. Din manumanan iti oras kada iti panagibingay dagiti damdamag itang aldaw. Wino itang agsapa para kada kayo amin nga awan labas siya ni manong yu Rafi amang ibingay kadagiti damdamag. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag lokal. Talo a botilya ti whiskey nagbalin nga flu vaccine para kadagiti health workers iti Sagada. Forty a pamilya iti Sagada, naggraduar iti 4-piece iti Pugay Tagumpay graduation ceremony. Iti dadumampay nga ulo nagiti damdamag lokal, barangay Batay, na awat iti BS ibis lunch iti serbisyo ti BIR. Iti dadumampay nga ulo nagiti damdamag, gubat tribo iti nagbaetan ti butwagan ken butbut pinmudot manen. Iti dadumapay nga ulo nagiti damdamag lokal, duwa a bangkay nasarakan sa Jay Karayan Agkuho Bontok. Para matkaragiti detalye dagiti damdamag, may samanen anaymbag nga ehemplo iti kina managayat kana panag-survey iti komunidad iti impakita ni Dr. Biag may sangaan ni Ramid anak ti Sagada. Naibingay dagiti talo a botilya ti whiskey ket nailako tapno makatulong iti panangipundar iti flu vaccine sa para kadagiti health workers iti Sagada. Babaen iti daytoy naulimak panang tulong na naisigurado adagiti health workers asaan nga agsardeng iti panagserbi kadagiti umili ket maprotektaran manipud iti sakit kabayatan iti panagtultuloy da iti tunggal panagtultuloy da iti tungkal aldaw at tungkulin. Naipaay mo iti panagyaman kini Dr. Biag po iti naimpusuan kina managayat na ken iti di agkurang panaggayat na kadagiti Sagada. Pakakitaan da ito ay tipod no panagserbi ket saan masukat iti panakaammo wenno panakapadayaw no di ket iti bilang dagiti biag tulungan ken naprotektaran. Iti dadumapay nga detalye dagiti lokal a damdamag nag-graduar iti 4 apulo kababalay manipod kadagiti na dumaduma a barangay iti Sagada iti Pugay Tagumpay graduation ceremony ang
inorganisar iti Pantawid Pamilyang Pilipino Program in a 4-piece Municipal Operations Office kan Municipal Social Welfare and Development Office MSWDO. Naangay iti seremonya iti Hunyo 30, 2026 iti may kaupat at tawid iti Municipal Hall. Dagiti nagradua a pamilya ket naaksyonan danon da iti self-sufficient level of well-being. Maibatay ti Social Welfare and Development Indicator mangipakita nakabanligi da iti panagduras iti kasasaad ti biagda. Nakipasat iti okasyon dagiti nagduduma nga pangulo na magitatulo dagiti opisina iti munisipyo karaman ni Eleuterio Lumiwas anang ibagi iti opisina ti Mayor's Office. Vice Mayor David Buyagan, Sangguniang Bayan Chairperson iti Social Services Andrea Taltala, Municipal Health Officer Dr. Jovi Rose Aborque, ken ni Omaga Peter Tikag. Kabayatan na sa 12 nga kababalay manipud iti Community-Based Monitoring System o na CBMS list naapikta na napanaknakan ay iti April 13, 2026 kat na-restore dan iti 4-piece program. Adamot 22 pay akababalay nga agtultuloy mapanaknaknakan no may karida may rehistro iti programa. Tipugay tagumpay graduation ceremony ket mangipakita iti panagbaligi dagiti benepisaryo iti panagbalin nawayawayada iti panagbiag ken iti panagtultuloy iti gobyerno iti panangsuporta kadagiti pamilya kasapulan iti komunidad. Iti tatumapay nga detalye na iti damdamag, mayat iti nagbalin panang akseptar, iti barangay Patay Sagada iti maysa nga ibis launch, mangipay iti nalaklakaken na partak nga online panagproseso kadag iti business permit, BIR registrations kanda dumapay a serbisyo nga mayan natup iti Bureau of Internal Revenue. Sigun kadag iti empleyado ti BIR, iti barangay Patay iti agbalin nga temporaryo a custodian iti ibis launch. No pay kasta, dagiti tattao nga dan iti panakaammo, iti panagproseso kadag iti serbisyo ti BIR kat mabalin met nga agboluntaryo amang tulong ken mangipatungpal kadag iti trabaho ti ibis lunch. Inlawlawag damat iti nga upat laang daras iti tunggal tawon iti panagbisita dagiti BIR personal para iti panagmonitor ken panang check iti ibis lunch. Iso ang mga ipakita iti kinapatag iti panakitinulong dagiti lokal voluntaryo. Kabayatan na nang idonar ni SB April May paggadyan iti may nga computer para iti para iti barangay Patay tapno magunod dagiti umili ti nalaka panagusar iti online nga serbisyo. Iti bond paper ken ink ang nga masapul iti panagproseso ket ipaay met iti opisina ti BIR. Dito programa ket may sanga na indaklaan nga adang iti panangyasideg kadag iti serbisyo ti gobyerno kadag iti umili ken panang pasaya at iti panagserbi kadag iti agnegosyo iti sagada. Iti tatumapay di talinag iti damdamag, may sa iti pimusay iti butbut tinglayan kalingga iti napasamak iti labanan iti nagbaetan ti tribo butbut ken Betwagan sa Danga Mountain Province sa Jaya Mount Tumuad iti Hunyo 27. Tapno malapdan ti panagkaro iti risirisan ket sigida nga napandag iti kapulisan iti nasao adiso kastamet nga inyuman iti gobyerno, lokal, probensya ti Kalinga iti pasamak iti Cordillera Regional Peace
and Order Council iti panggap ang makatulong da ang mordungan iti agtultuloy nga gulo mainaig iti buteng winno boundary. Yar aramid mo't dagiti kamang ti gobyerno lokal iti duwa probinsya kan iti nagtipon ang Peace Talks Force nga agbalaet tungtong iti panagpanglakayen iti sisinumbanger tribo. Ti boundary karaman iti panagtagikwa iti panagtaudan iti daga kastamat kadadag iti panagtagikwa iti pagpastuan wenno pastulan na kinaata rekorso iti pasaray kagagapo nga maputid iti nainsigon a budong wenno pispak iti duwa tribo. Dawaton ni Gilbert Fatiig, Police Provincial Director ti Kalinga, iti agsisinumbang at tribo nga iwasan paertingan ti risirisan ken tuloy wenno ituloy iti panagtungtungtong kas panagresot iti problema. Iti dumapay detalye na kiti tamtamag, dua alalaki tinasarakan apim mo sa yun iti karayan na agkuyo, Fungar, Barangay Samuki, Bontok, Idikalman, Honyo, Torrenta. Nabigbig na kiti pinmusay ada Jeremy Gieng-oy, agtawin iti 25 ken resident iti poblasyon Mangkayan, Benguet, ken iti may agtawin iti 38 nga agtawin iti Middle Quirino Hill, Baguio City. Agpada at trabahador iti may lokal bakery sa Bontok dagitoy. Sigun iti inisyal nga investigasyon, ti duwa pimusay kadwada iti talo a katrabaho daket napan nagpiknik iti Hunyo 29 iti Nassau Adiso. Iti agarup alas 3 ti malam, sinmang at dagiti duwa iti sabali Adiso tapno aglangoy. Iti alas 6 iti malam nga di pay nagsubli iti kakadwada ket dagos nga binirok dagiti talo a kakadwada isuda ngem awan nasarakanda. Alas 7:30 iti rabi iket na i-report iti Bontok NPS ti makin tagikwa iti bakery iti panakapukaw dagiti duwa. Iti matla kakadwada iti pimusa iti nakabiro kadagiti kakadwada iti agsapa ti Hunyo 30. Sigida nga ni-report ka nag-respond iti MPS Bontok, Bontok Opsen, MDRRMO, Health Office, Bontok Fire Station, ken Mountain Province, Provincial Police Office, Scene of the Crime Operatives Forensic Group. Naipakaamo ay ti kagagapo iti panakata iti duwa kat droning. Sigun kini Dr. Tika Gomez, MHO, ti Bontok. Naipakaamo iti pasama kadagiti kapamilya ti duwa api musay ken maiorno sa iti panakaitulod iti bangkayda. Nakita pa lang ti na maibingat tayo adamdamag itang aldaw na imbag nga agsapa kada kayo amin nga awan labas sa